kito lagi di pusaro, yaitu manyambut kedatangan sabanta lai bulan puaso, yaitu goro basamo keluarga, yaitu mambarasiahan pakuburan. Puaso ka tibo, kito basamo-samo di Pusaro Gadang, basamo keluarga, yaitu manarangan pakuburan. Iyo. Kami tantang tu sagalo pambilangan, dek kito nan basamo. Iyolah. Dapek lo kato Cik Banas. Ditarimo dek Tuhan. Iyolah. Kalimah nan kito sabuik, sampailah paedahnyo kapado arwah nan sampai. Andak dia lantak kato rudian, bawa ka tungku tadi, tungku.